Джава керпосун тедап телевизијске така пало фарзи амато джалтеа чолака. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا
واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له أرسله الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله Kraja hamdi ko Allahi Azza wa Jal ko aitalo ya rachia sa le mengoro. Kraja hamdi ko Allahi Azza wa Jal ko aso akale voz vishi Medinea pravgya koro le akya kashuke kana gafletime kalbia. Kraja hamdi ko Allahi Azza wa Jal ko aso putingame ko akva voz vishi Modina chal voz vishi Mercelia emidealia. Каква мубарек дивеана салавати ем селамија, управламаро примери, учители, пекамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ва селлем, управлескери фамили, управло асхабија, ем управсао кола со джудингија кале воз вишиме порукенцар, ем акаја дуњана муклен мисаравер, осенсар муслимања. Сагидиме правалене пхењале. И тема е десутне худбакери тало, Sarto ove baromanuš. Акеа целта ли скоро секоле манушевски или секој копоро поле сарбитовел центар пажња. Кобора два менте не гирина. Но акатара мен кавакера сарто ove baromanuš. Англа ко Аллахи Азza wa Jal ем вопшто которо джилдипе. Барома нушна овелапе, ако мислинеа сија најсилно. Овжанела покувети сарту потребинел. Ову потребинела пересила со мудрост. О најшукаро најзорало мануш, о најбаромануш, ов пружинела поро вас, за да би ојаверате уштен. Барома нушна овелапе буте паренцар, баре функциенцар. Барома нуш овелапе баре калбеа, ем баре моралеа. О барома нуш ов градинела, о барома нуш нарушинела, о барома нуш поправинела, о барома нуш палпесте мукела, трагија. О палпесте на мукела буд паре ниту алтынија, о мукела палпесте искрено сем делија. О шукар мануш керела лафи делоненцар. И офтало адва кобори околина труја лестете мрзинеле, ем те уврединеле офтра и нела. Се овджанела кој тане он, ем джанела лен буд шукар, со итале он. Одолеске тена бистра секоја барома нуш, овела зависно ем тало панло джипере джувляте. Кога вакера джувлята каде го днесинелапе, ови поврзимо пере ромњаја, ови поврзимо пере дијаја. Ако ти околина тријалтуте на не зорали джувли, мудро джувли, onda naštirat ove barom muž. O Isa alaihisselam te novel sine leskeri dajte borinel peačal. Poromak srni koga sarine navredinena sine latusja nadja emadaja. Oj sine spremno ačal i idi na peremak srleskeri son na tekerel. Jodoleske vakeraja obare manusha bianjove na tarobare džuvlja. O Musa alaihisselam негујале јасија фараонескери ромни, емодотарда си клова и прво тербија, а те на бистра прво муслимани со пакјандисали ко пекамбери алейхиселам, со синелеске главно думо
adavasini i Hatidža i rovnije pejgambereskeri sallallahu alaihi wa sallam. O doleske falalenu Allah azza wa jal, vakerela menge kote tergjola maro baripe. Dela men putokas sarto ven barema nusha. Dolesko Allah azza wa jal ka vakerelu. Men kane yuridu izze, felillahi l'izzetu jami'a. Който мендар макие мангела понос, който мендар мангела барипе, онда томаро барипе, томаро понос и таво ко Аллах и азza wa jal. Ко следи бе Аллахескере лафија, ко следи бе осунетие пейгамберескур алейхи селам, акарига тергјола, амаро понос, амари гордост, амари сакија. Секоја нас следи бе, на покорно се Аллахескере лафенге, а давајте Алламаро уназадибе. Емо долеске фалален и си посебна методе, која со аменсар муслимања сар заедница морате слединален, ако мангаја на мендете градина барипе. О прво чекори со требелате овел, амаро барипе, амаро понос, амари сагија, градинајала агар кога градинаја на менде иманием шукар бути. O Allah azza wa jal ko Kur'an ka vakerel, inna Allah la yanzur ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Čači pasko Allah azza wa jal na dikela ko tomare face, na dikela ko tomaro telo. O Allah azza wa jal dikela ko tomaro kalbi, em dikela ko tomare delija. O kalbi e modelija, talo glavno taro sebepija, a na mende te gradinel pe ponos. Ako rimo mohabe ki ek tenđera, ke ravdovela rimo mo miris pesar raširinela. Ako je šužo habe ki ek tenđera, ke ravdovela, a da va šužo miris mahale e mahale osetinena. Šužo kalbi, šukar delja, a da va potvrdinena. Dikem falaleno Musa alaihi selam. O Musa alaihi selam bespomoćno i daj frdela leki reka koja prethodno haberi dobinela taro Allahi azza wa jal i odadenost ti Allaheskere lafija nepomoćno bebe ko kraj ovela najsilno manuš sebe pijačalo doleske celosno da di moja Allahesko. Која дава моменти кога Муса али селам пере народа Бену Исраил нашелатари неправда е фараонескери, кога Аллах нареди јалеске джапре море, кога манушас не песимистија о мусинга реламен ко сигурно мерибе и бари верба ко Аллахи, о баро имани ко Аллахи, о Муса али селам вакергја Аллахи која со Аллах азza wa jal ко Курани вакергја Inne meje Rabbi se jehdin. Em čači paski i tavo morod devel mancar. Ofka kurtulin elman. Em diken so de singio vela. Ki aver strana o faraoni. Fizički bud zoralo. Manušencar bud zoralo. Finansijski bud zoralo. Aman čorolo Allahea. Čorolo imanea. Da jam diga ki peri sila. Da ja diga ki peri mok, otvrdi Allaheskeri razija, sar završinelo kraj. O Musa al-Islam bespomoćno, korkori pean pere Allahea, hatër jačalo mangi pe preme Musaskoro al-Selam, o Allahi azza wa jale Musaske pavelo more, kurtulinele Musaem leskere narodo, a dodeka o isto more ovela potop, околе манушеске со итало незахвално, непокорно, кога со наперела ки сежда е Аллахеске азza wa jal, кога напакјало и екипе Аллахеске азza wa jal, а кава и тало менге најшукар показатели, дека има неако Аллах азza wa jal, ем шукаре букенцар, овеа баро мануш, дикено Билали ради Аллаху ан, o Bilali radijallahu anhu bi
лично роби, никој на джанела леске, ама лескери жртвачало Аллахи, кота те бара кога чилгеле, кота то камеме какоро, кога вакерена сле, откажи тутаро Аллахи, откажи тутаро Мухамеди, лескоро Аллах вика вакере ковел сине, ту меншајте ден во тело, ама мери душа единствено припадни нела е Аллахески аза ва џел. Дикен лескоро убедиве ко Аллахи, дикен лескоро зорало имани ко Аллахи, кер ѓалеске те овел Аллах, па лескоро мериве те спомниговел. Уло се бепја дала пре, со претходно уле кердеа запја Аллахеске коанав, о иста дала преко слободи бе мекакере, обиляли ради Аллаху ан, упрали кјаба дела езани, пекамбери со пекамбери никак не уштинги упрали кјаба. Дали примети најо Аллах аза ва џел, ја ке понижиме мануше, која со претходно на неле вредност, сар бајра керелале, сар вредно и нелале. О Мухамед алейхиселам, сине јетими бизодај, кога пелена сине, па на некој те спомни нелтут, по те речаве саму ле, тути си тут сачија, ама но Аллах аза ва џел, поролафи никогаш на пагела, ему Аллахи никогаш на нете мукел тутон Мухамед, ем чачи паске на мукляле, шај палпесте на мукля мужа чавеле скоро потомство те бајрол, али на не минута ко свето те на шингел ко езани, ешхеду енне Мухаммедар Расулуллах, ем сведочина деко Мухамед алейхиселам, таво Аллах скоро пекамбери. O imani bajra kerelatut, o imani da bajra kergjaka janë naselba, o imani bajra kergjaka janë naselba, pogotovo ramazaneske, ne slučajno dobinja o epitet i Meka, i šutka tali i Meka ramazaneske, pogotovo ko nokni namaz, o duhu islameskoro ko Ramazani, ема ако дозволи наква духоте на шалговел, а каласијам сарине одговорната и сангвал ко Аллахи аза ва џел, ем кова пушљангвал ко Аллахи аза ва џел, ако дозволи наја, акава бари кои шутка на не ништо познато која вера, сема кале дуе џамиенцар, на не познат осем пере намазенцар, о народе единствено со спомнинената сменина марислика, ако джирати некој спомнигјане сар нечиста, сар чора и ретрета вера букја, рамазанеске кога вена менге разна мисафирја, он пенена и џамија вријалдана диклола јар, ама надријал Андреј таво лакоро нури, лакоро светло, менинајо поглед е светоскоро према менде сар народо, ем сар муслимања. Емо долеске фалален, напазинаем на негуинаја лјаква шужипе, акава барипе, ака не населба корима нескоро, сар со фараони, си не потопимо, а менда аѓар кова потепиме. Кона одоригатаро се бепија, ако мангаја, това баре мануша, бариканита на менде товел почит која вера, те пазина пралален која маро морали, која маро воспитување, пекамбери алейхиселам кава керел, ехсену насе исламен, ехсенухум хулука, најшужо ислами, најшукар муслимани, ту мендари тало кова мануш, која кова и тало најшукар воспитимо, со халјовата раква хадиси, муслимани бизо морали, муслимани кова и тало ниско, кипери чип, ко пороа кушибе, онда два значи нели тало наманго муслимани ко Аллах аза ва џел. Воедно и шукар тербија, о шукар воспитање и тало аргументи ачалторо потполно имани, одеско пекамбера сам какел екмеле насу иманен ехсенухум хулука, најпотполно мануши манеа, ту мендари тало кова мануш, кова су и сине најшукар морали, о шукар тербија,
ошукар воспитување и тало главно се бепито веко мејлисие пекамбере скоро алиселам. Пекамбере алиселам тоа керел ем кој јоумул кијаме коморо мејлиси со кабешел джиманде и тало кова мануш кова со сине највоспитимо ки дуњаја. Одолеске пралален требела теџана дека најпаро нешто со камерињовел кивага кој јоумул кијаме пекамбер алисам катрел ефкалу шејун фил мизан ел хулукул хасен најпаро нешто со ковел ко мизани кивага ко кијамети и тало шукар морал ошукар однос. Јектаро трито главна се бепија те манглјам това баре мануша посебна мануша, а дала мануша и тале он сигарена те завршинено употребе перепаленгери. Пекамбер алисам кавакрел хайру нас енфеахум ли нас. Најшукар мануш тумендар и тало кова и тало најкорисно сај манушенге. Дикено Омер ради Аллаху ан кога сине главно халифе муслиманенге кога ов лескоро главно тан сине ки Медина дикен кова тербиети сине Омере ради Аллаху ан о Омер ради Аллаху ан на джала сине те совел саджи коте на керелас неко биколка ни село Медина кога сао народо касовен о Омер ради Аллаху ан касовел дикен кога е манети билјау па песте о мануш Јектаро дивесадо дека ракјате керела труја ли Медина приметиња кој е херсат харела пејак приближиња пе о Омери ради Аллаху ан која да ба керем капучеле дија еј пене со терињатут која кава вактите таре јагди кава тенџеру крал чигјан тере максимија трујал туте Кавакел о кала мапуч астаргја бокали пе мечавен дивесенцар нане соте давлен техан аке таргюм атеја як кјакија тенџера чивгюм бара те ховавал мечавен дека скелава ленге вечера потару умор те астарелено соибе те шаја гјарте совен Омер ради Аллаху ан кога шунгак ва хабери коморо вахти, коморо владејбе, те десингјовел чоролипе, те десингјовел акава хали, тогаш Омер ради Аллаху ан кава керел, а сона гелјан те ва кере ко емири, ко халифа, ко Омери ради Аллаху ан началтери ситуација, тогаш кажа линелпе, а овна дикеламе, ови силе дикела ја верен, амен пропуштингја амен. Омер ради Аллаху ан која два момент какел сар направјола каја пуво Аллах и телелман сар дозволингјума квато велко мору умети Омер ради Аллаху ан и джава директно кја дија и банке муслиманенгери лела на мирнице нарединеле работникоске чиф а кеја вреќа оварупа моро думо, джанена кога сјанки функција, гребинена правела, абе мук мекинга рафтуке, сиде тут подур, ту на нете пираве мерегјунаја кој јомул кијаме, леломе ради Аллаху ан и вреќа брашноја, хајбаја, оме ради Аллаху ан перела стенцара кана керела хајбе, пере, уметеске перега вале чавенге саджи коте на иранѓа о асајве ко муја максаменгоро. Ем кавакрел, хајде тај сату мен ко Омери, мани симан шукар муабет илеа, те шајте применел тумен, те шајте поможинел тумен. Кога диклео Омери тало, а дава Омери суира дикер гјанинге хајбен, бивен. Ем какер на джанглјан кој сан халали керен, на, тумен халали ка керен, чуминела ленгере васа, ачал туменге ка нашалав си не моро дженети ко Аллах јазуоџел. Еке обаре мануша сар поступинена, он тале корисна е јавере манушенге, а дава мануша палален, он тале исто ајар баре по искушенија, ти белјаја,
со готе авелен ги онтале свесна дека Аллах азza wa jal адале искушенија само мангел те вазлел ленгери дережа ко Аллах азza wa jal. Одолеске талале, а това вини родела мендар, това поносна, това горда, това почитуве која вера, никако аква динина си кавеламен, това понижиме, те дикенамен оја вера садакаке, те дикенамен окола сар жално, те дикеламе сар неспособна. О Аллах азza wa jal мангела отраго, томаре барбари паскоро, те дикелен ки пракса, ко томаро ураибе, ко томаро понашибе, ко томаро делуибе. Одолеске кера дова ко Аллах азza wa jal. O Allahu azza wa jal te kerellamen това баре која кај Аллах ескере azza wa jal. O Allahu azza wa jal te прифатинеllamen тардескере истина робија. O Allah te durakел тарамаре танал понижение. O Allah azza wa jal ко маре мангипе те засадинело мангипе, ко мангипе те сигара, о мангипе те практикуина. Кера дова ко Allah azza wa jal амаро калби таро мрзибе те дуrakеllamen. O мрзибе тарамаре калбија нека дуира керел. Кера дова ко Аллах азza wa jal те деламено хајди акале дивесе скоро, емо хајди сае дивесе горо. Кера дова ко Аллах азza wa jal те не искушинеламе надалеа со на неамен такати ти издржина. Кера дова ко Аллах azza wa jal те кламе ге насипи о ибадетија те манга, о ибадетија те сигара, о харамија те мрзина, о харамија мен те мукен. Кера дова ко Аллах azza wa jal o Allah o borçja taramare kera neka duira kerel, amare nasvaleno Allah neka sastarel, e mamare mulenge o Allah cenetja neka del, e kulu kauli hada astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفي. وقال عز وجل ميكائيل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة. Safia tavutaru tamamio namazı toga. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال أحد الظالمين.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام